Oi, Márcio. Diz oi, Márcio. A Tati. Diz oi, Márcio. A Tati. Diz oi, Márcio. A Tati. Tá, diz... Oi, Sussá. Oi, Sussá. Oi, mãe. Oi, mãe. Oi, pai. Oi, pai. Oi, Alê. Oi, Alê. Oi, Gui. Aqui. Oi, Ravi. Oi, Pi. Oi, Márcio. Oi, pai, Pi. Ravi. Diz... Olha aqui pra mim. Diz oi, Márcio. Oi, Sussá. Diz oi, Márcio. Oi, Jane. Diz oi, vovó Jane. Oi, vovó Jane. Oi, vovó Ale. Diz oi, vovó Jane. Oi, vovó Jane. Diz oi, Josi. Oi, Josi. Tá, agora diz oi, Márcio. Oi, Márcio.